Institutu Superiór Cristal hamutuk ho Grupu Arautos Evanjellu lori Ilhas Na'in Feto no Kristu Na'in Liurai vizita sarani sira iha suku Motael. Iha inísiu tinan 2026, família boot Instituisaun Edukativa Cristal no Fundasaun Cristal hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, kontinua lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, no Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi no Kristu Nai Liurai, sai husi Kapelina Cristal ba vizita sarani sira iha sede suku Motael ne'ebé simu ho lian dadolin. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal haktuir kona-ba istória Ilhas Na'in Feto husi Portugal mai Timor-Leste, hodi halo peregrinasaun ba sarani sira iha Timor-Leste. Fundadór ne'e mós enkoraja família no sarani sira iha suku Motael reza hamutuk nune'e haburas liután espíritu fiar nu'udar sarani katólika. Tenke apostoladu oratóriu ne'e katak padroeiru ba oratóriu iha uma-kain hotu-hotu. Ne'ebé ita-nia apostoladu oratóriu ne'e fó bensaun husi ita-nia Santu Padre, ne'ebé agora Santu São João Paulo II, dia 22 de fevereiro de 2002, iha Roma, ne'ebé prezidente apostoladu oratóriu hanesan internasionál iha Brazil, Portugal, maka hanesan komu ita besik ne'ebé fó hanesan konvida ita hanesan Timor para atu simu, maibé momentu ne'e komu vizita Santu Padre atu mai, ne'ebé Sua Eminénsia Kardeál fó ba hanesan Cristal simu uluk tanba dosente ami-nia komu iha Parókia Santo António de Lisboa iha Portugal, ne'e maka lori mai. Iha ona 78 nações ne'ebé mai agora iha ne'e, halo Timor 79 nações, iha kontinente lima. Katak vizita ne'e para oinsá ita iha família bele reza hamutuk. Tanba ita iha família ida-idak reza, maibé ne'e apostoladu oratóriu ba komunidade, ne'e. Por ezemplu, ita agradese iha suku, bele aldeia, bele mós iha, ne'e, ministériu sira, ne'e, iha ofísiu sira ne'ebé hotu-hotu hakarak bele. Aleinde ne'e, koordenadór Grupu Arautos do Evangelho, Tomé de Deus, mós esplika regras sira ne'ebé sarani sira labele halo bainhira halo orasaun. Nia regras no bandu labele, ita labele halo. Ida, ita hotu-hotu bele mai vizita, bele tau bee, bele tau imajen ruma atu hetan grasa. Importante, labele tau 5 sen ka 10 sen. Ita atu tau osan ruma, ita-nia parókia besik hela. Ita hakat la to'o tan 30 minutos. Diretu lori langsung ba igreja. Ou lori langsung ba estasaun sira ne'ebé pertense ba. Iha oratóriu nia oin, la permite ita atu tau osan 5 sen ka 10 sen. Ou ha'u haluhan mós labele. Deskulpa ba seguransa sira, fó atensaun maka'as ba ida-ne'e. Regras ida-ne'e la'ós ko'alia teoria de'it. Ne'e hahú kedas husi Portugal mai, bandu kedas katak lori oratóriu ba komunidade simples sira, labele husu rikusoin mundu nian. Husu mak sira tenke devosaun maka'as ba Maromak liuhusi Na'in Feto atu saida mak ita presiza. Ne'e primeiru. Segundu, deskulpa ba joven sira. Mai vizita Maromak, mai ho matan moos. Se hemu alkohol karik, apá tuur hakmatek iha fatin. Oratóriu ida-ne'e simples. Ita haree baibain. Maibé nia ema barak husu tiha ona grasa. Ema barak turuk matan-oen ba tiha ona. Ema barak hakneak tiha ona. Ikus mai Maromak haruka tiha ona espíritu horik iha ne'ebá. Karik ita ultrapasa buat ne'ebé labele, ita dala ruma ita sai ba, ita sidi uitoan, ain kukun haksoit lakon tiha, mak ita dehan ha'u sala saida. Regras rua ne'e la'ós ko'alia teoria de'it. Nia hatudu tiha ona iha bairru ba bairru. Xefe suku Motael, Luis António Viegas, konsidera prezensa Ilhas Na'in Feto no Kristu Nai Liurai hanesan grasa ida no tulun sarani sira iha suku Motael. Ohin loron, realidade duni, Ilhas ne'e bele prezensa iha ha'u-nia sede suku Motael ne'e. Ho esperansa boot, ho prezensa Ilhas ida-ne'e, ha'u hatene katak ba oin sei hetan buat barak iha ha'u-nia suku ida-ne'e. Liuliu hanesan lideransa, ha'u-nia husu primeiru mak ne'e, oinsá atu fó saúde di'ak ba ha'u-nia família boot, komunidade suku Motael nian, no mós ba karik sira ne'ebé maka iha kondisaun ne'ebé ke seidauk hetan servisu, ho orasaun ida-ne'e, ho karik ho prezensa Ilhas ida-ne'e, sira bele hetan buat ne'ebé ke sira-nia hakarak, sira-nia mehi, bele realiza. Ami mós agradese tebetebes, tanba Grupu Arautos do Evangelho la kolen, la dada iis, la halerik, forsa nafatin atu lori Na'in Feto sai tama bairru-bairru, sai tama suku laran, parókia, agora daudaun iha ona nivel parókia, parókia seluk simu tiha ona. Agora daudaun ita hahú ho parókia Motael, maski dala barak simu tiha ona, maibé. Enkuantu tuir oráriu, Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi no Kristu Nai Liurai, sei vizita hotu parókia hitu iha kapitál Dili. No tuir planu sei vizita mós Dioseze Maliana no Baucau.